Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar tamám musolman báiyaindóre hoó zadde, hon hotágan dóri hoilé, Mokka Córifor mazé uggúa hájiye hoó dikké de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame hoiyé de hon hotágan hoiyé buli hoilé, añár ummot ókkole ehón nomás dua fora homai félaiyé, Kuran talawot gorá homai félaiyé. Tuñí ekká hoiyó nomásor ekká foribólla, Kuran talawot goríbolla. Toi zibáye niki kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foijjé, é báiyainde aijja bídiyo ibá zudi ore faiyóre, honó uggúa báiyor muúmenor hañsé zudi foóñsai de óite ki de, 10 din yáto ba 15 dinor mazé íbar góror mazé ekkán honó ekkán kúci aibó, yáto íbar hañsé honó ekkán kúcir hóbor aibó. Ar ze báiyaye fúniyóre zudi niyot mari táikki de óite ki de, 10 din yáto 15 dinor mazé íbattú honó ekkán ferecani hóbor aibó. Yián aññí no dekí, kintu fúinni, aññí Facebookor mazé fúinni. Toi yián hóbor yián soler de boóut dinor, ehón beci hóbor yián be soler. Toi onora buzí faijjó buli acá gorír, ar dusára báiyor hañsé foóñsaiba buli acá gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.